Salut à tous, c'est le 18e vidéo aujourd'hui. J'ai toujours mal au cours et j'ai commencé à tousser. Donc je bois un thé maintenant. Oui, ça fait 4 jours que je prends des médicaments, mais je n'arrive pas à me rétablir facilement. Mon état est encore pas bien. Et alors j'ai une question pour vous que voyons ma vidéo. En France, que voit-on quand on a un crime? Si vous avez une méthode personnelle, n'hésitez pas à la partager avec moi. Ok, aujourd'hui c'est tout. Merci, au revoir, à demain.